cha chuẩn bị xua cùng vài bộ ngọc đi á cha đi cứ dân thôi ca đi trong chun bông pro cha này gọi của mọc chỉ chứng cứ xâm rạp của thịt ba brand K plus cứ chi brand là bỏ ẩm rệnh cha đây vi miên cha xâm lên thật tuần cha chị ba sắp cha hái chi bộ thịt phần lầm hay vi miên cùng lắng khăn khăn rồi hồ tự đạo bay bòn vặt phải chiến cha hay xâm rạp Kepler AC 12 Pro នេះចារៀបចំជូនភ្ញៀវដែលក៏កំងចាអរគុណមែនទែនសម្រាប់ការគ្រប់គ្រងចាប្រេនខេផ្លឹសរបស់ជាសេវាកម្មពីផេកកម្មហាងបាក់កម្មជាលក្ខណៈសាខាផ្សារដំកូវចាជាមួយនឹងការប្រម៉ូសិនពិសេសជាមួយនឹងខេផ្លឹសដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគាត់កំងនៅម៉ូដែលណាមួយគឺមានការចាថែមជូននឹងមីក្រូហ្វូន Echo brand IN មួយឈុតចា៎មីក្រូហ្វូន Echo គឺយើងមានការដាច់ស្តុកមួយរយៈធំហើយចា៎បងប្អូនអត់គ្នាគាត់ជិះស្គាល់ហើយណាចា៎អញ្ចឹងគឺការងារស្រួលប្រើមែនតើគាត់បងប្អូនអត់គ្នាគាត់ដោតដុំអំភ្លីបាសចា៎គឺអាចជ្រៀងក្រៅអូខេបានយើងសេរីអេកូសេរីវ៉ូលីមជាមួយនឹងផ្លែមីក្រូហ្វូនតែម្ដងចា៎មីក្រូហ្វូននេះយើងមានលក់ខាងក្រៅផងដែរបងប្អូនអត់គ្នាគាត់ចង់ទិញដាក់ជាមួយនឹងបាសផ្សេងៗគ្រប់ប្រភេទបានចា៎ដែលតម្លៃត្រឹមតែ75 ដុល្លារតែបងប្អូនអត់គ្នាគាត់ទិញខេផ្លឹសគឺយើងថែមជូនឥតគិតថ្លៃតែម្ដងអញ្ចឹងប្រភេទកលំចារបស់ប្រេនខេផ្លឹស AC 12 Pro ចាតម្លៃត្រឹមតែ699ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះចាដែលវាមានទំហំសັບពីទឹកកលាស់ដុកចារឬក៏ពីទឹកកលាស់2គ្រាប់ហើយហាយចាគឺកលំមកគេចាមាន8គ្រាប់ ចាដែលយើងសលេងចេញមកគឺស្រទន់ចេញសັບស្អាតហើយហាយចេញមកស្អាតច្បាស់ល្អចាមានអំភ្លឺជាប់ចាប្រើភ្លើងសុទ្ធចាមានប្លូធូផងដែរអញ្ចឹងពេលបងប្អូនអត់គ្នាគាត់ចាក់ស្ដាប់គាត់អាចទៅជាមួយនឹងប្លូធូដើម្បីជ្រៀងក្រៅអូខេបានយើងដោតតែមីក្រូហ្វូនមកគឺមកអែមតែម្ដង จ้าหรือก็บ่งบ่งคอดจ้องเต็งจิกูโยมะกูก็บ้านจ้ายิงอาจกันเลยตอกเนียบ้านให้สำหรับประเภทนี้คือยิงปลาและกันอาครูซ่าจ้าหรือก็กรรมวิธีไอ้บ้านในซาแต่เสลงคลั้งให้นึงสตุนจ้าบกบัสตุนสะอาดจ้าจังไมโครโฟนได้ยิมโจสต็อกในจุ่มในการแทนนี่คือมีนตัวนอดผัวลุ่ดดัดเลื่อนคลั้งเหมือนเดิมไมโครโฟนไอโคนั้นจังบ่งบ่งออกนี่ก็สลั่งจ้าจังบ้านเยอะเตจิ๋วจุ่มในบัฟเซ่หรือก็เต็งไอตอนประมูลซึ่งจ้าจุ่มในบัฟเคปเลอร์คือ จ่างมาอ่อยเลื้อนจ่างสมรู้ร่วมกับนิวตาเลยยังสะสลายอยู่บนนักเคปเลอร์คือจ่างรีบจอมชุนไปนิว Pro cứ tranh bàn là hột đó mà rồi xa sập đi bí hay nâng ở cầm làng vắt bày bón pi rồi vắt thạch chà cứ dừng bà lên sập chà mình ở thông ngôn bác học sập bốn khá lỗ chà mình bình chạy lạc nông nâng bác sân chia chạy đi bậc hết không làng ôm ép ít mà nâng một bón và mùa rồi vắt ôm ép chà khá nạt chà vắt xin chà cứ chi ổng lý chà ổng lý vì chi bậc hết khá lạc đi hay thông chớ chà chả đại vì miền một người bluetooth chả usb hay là những ai sẽ xem lại bàn phòng đá chả hay những anh ấy cứ chả đồng microphone thì chả echo chả những ai đào từ run tầm bệnh nhân mắt những ai chơi điện thoại ok bàn này chả chẳng vì nghe siêu pra ở vì ở nhà nhà chả tụ bây giờ những có phép pra lương sọt men tại ở vì nghe siêu chẳng chỉ có phép khẩn lòng mối đá ở miền ca ở bên sử dụng khăn mềm tên hay khép khép những chả khép hết chà khép lớp chương trình chỉ muốn đăng tổng hợp buôn tắc pram tắc phong đai chà sử dụng phong một hơi chà bấy chà chẳng một môn tạo khi quạt chẳng bán tôi rồi thống cứ quạt chà xong lại chật dục tờ tam ở chà đại bộ một quạt chẳng bán hay giờ chành sử dụng mấy nếu cứ dịp đẹp bỏ ít lý chà đại ở chà miền ruột riêng chà xa thái chà khăn tiệt chà hai khả lầm đi khía đại dương viên จ่าสเลงชุบบ้านแดงหายชุบบ้านแดงสับตายมาดองจังแบรนด์เทปเลอร์คือระเบิดคลังจังบุกบอลออกนี่ก็จับปลอมประเภทปลาเพลิงได้ชีพเพชรสับได้จ่าหายชีพเป็นกระล้มจ่าคือบุกบอลออกนี่หมอกแต่สเลงตัวจ่าดำไปไอเดิ้งอัมพีสเลงจ่าสะอาดปนา
cha bọn nó khéo có pua ở tầng ba tầng sập tầng hai cứ ở pi mạt pi tắc cha ចាអញ្ចឹងសម្រាប់បាសប្រេនចាខេផ្លាស់ចាបាសស៊ីនប្រើភ្លើងសិតប៉ុន្តែបើសិនជាបងបងច្រៀងបើសិនជាយើងយកប្រភេទមៃក្រូហ្វូនអេកូចាប្រេនអៃអិនម៉ូដែលណាមួយក៏ដោយចាគួរច្រៀងខារ៉ាអូខេវាលឺច្បាស់ល្អចាគឺបងបងក៏បារម្ភថាប្រភេទបាសសាប់គឺច្រៀងអត់ព្រោះចាសម្រាប់ប្រភេទប្រេនអៃអិនចាមៃក្រូហ្វូនអេកូគឺលំដាប់ចាគឺប្រភេទអេកូដែលមានទីចាលក្ខណៈថា ຊິມົກເທຕາມດອງເລືອກຜ្នែកສະເຣຊຽງເອໂຄນະຈາໃຫ້ໂຕໄປຊິປະເພດນີ້ຈາຕະຫຼາຍຈິດ15ດໍລາໄດ້ຍົ້ມແຖມຊູນຫມົກບໍນັ້ນຄືມັນແມ່ນຖ້າຊຽງອັດກາເທຈາຄືຖ້າຫມົກບໍຕາຄົນຄວດຈາໂຈມມືເພກຍຸມບານຄືຖ້າໄດ້ສະຕອກອາສາໄດ້ສະຕອກແມ່ນແຕນຈາຈຸມຫນຶ່ງໄມໂຄໂຟນເອໂຄກາຍສັບບໍາບຸນໂປຈາຄືອັນອັນນີ້ຄືຕົມໂຈສະຕອກໄທໃຫ້ໃຫ້ກໍມີຈຳນວນເຕັກດາ
miền bộc độ chẳng hạn chả vừa lấy miền bộc độ thì kia chả trồng bạch thoi được bạch thám đây lửa nắng chả anh ấy chỉ nè chả hay dùng prathmo mu thầm đá hay đông gần đạch bọc cái đôi chiều nhóm bàn bằng hàng chuột bằng bông bằng nắng cứ đào cho từ nồng ẩm ly tai mà đòn chả miền thmo kê mà cú chả trồng một nắng sai sạc chả sai sạc đúng chả hay đang đôi tò chả chúng ở sầm rạp một môn lại còn trong vô tập hợp chung mùi nước ba sen sen ấy cứ ai tình ban tới lại trầm tai chặt sập tam tới là chúng sầm rạp ba mũi chốt trà khép lơ ac một hơi pi pro đại minh công lặng bay pon pi rồi vặt thế trà không được sầm lấy rồi sam sập đi bi trà cứ lưu chun mong muốn trầm tai bầm mùi rối cao sập bầm buồn là lát hàng chun microphone để kịch lại chúng một môn đặc đi có chạm rầm trà trong ban chốt của mỗi sân đấy cứ xông đua đua đặc đi chà mình tham ở đây là khép là chà môi nam phong đá chà cứ cột tổng hôm chà một môn đọc thì cột tinh một cương chà cứ mình tham microphone echo đi khen nề tiếng on chà một môn đọc thì cột chà bảo lắm chà một đó thì tăng to của bác nữa sạc hàm sạc đầm cơ chà phải lời chật mũi chà chật stop sạc đầm cơ dùng này phát chiêu mà rồi mát rồi cô tên đẹp tên ông vẫn khăn lệ chà từ sạp bệnh sai chà rồi cô một môn đọc thì chặt chụp hình tài mà đồng chà ở con trang ôn ở xong bật cả lại đập nít là bày điệp trong chùi bồn bồn đại cột cầm mòn phong đá chà ở khuấn chùi đẹp phía.